Ko e ʻaho ni neongo ʻa e ʻalotāmaki ʻa natula, ka ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e vēkeveke pea mo e fiefia ʻinasi ai ʻa e ako lolotonga ke fai ʻa e talitali fiefia ʻa ʻEne ʻAfio ko e Hau Toka ko e Haumalu ʻi he afeitaulalo ke ne hāʻele ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fiefia ai ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ke fai ʻa e fakahoko fatongia maʻa e kakai ʻo e fonua ʻo fakafou atu ʻi he live stream, peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming, kae pehē foki ʻi he Letiō Tonga ʻUluaki mo e Ua, pea ʻumaʻā foki ʻi he Televīsone Tonga. ʻI he polokalama fakamafola lea hangatonu, fakahoko atu ia mei he Holo Lopa Ukamea Funga Mana Moʻui mei ʻAtele, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia. Ko e ʻaho ko ia naʻe foua ʻi he ngaahi māhina mo e taʻu kuo ʻalu atu na ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. ʻOku mahino ʻa e ngāue lahi mo kāfakafa ke fakahā ai ʻa e fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu 142 ʻo e Kolisi Tonga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku nofo ʻi he houʻeiki ako tutuku, ʻikai ke ngata pē ʻi loto ʻi he holo, ka ʻoku ʻi ai foki pea mo e vakai ngaahi tēniti ko e fakafale tolo, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu Penisimani Vea, ko Vaʻinga Palu, ko e ongo kaungāmeʻa fafale ia, lālanga ia mei he Kolisi Tonga, pea hoko atu ai ʻa e ngaahi fua fatongia ʻi he puleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi kautaha ʻa e puleʻanga. Ko ʻEne ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa e Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Afeitaulalo finangalo ʻa ʻEne ʻAfio ke ne hāʻelea ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku talitali mo fiefia fakahā e fakaʻapaʻapa fānau ako lolotonga, ko e Kolisi Tonga, ko e Maʻimoa, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Kingi Siaosi Tupou Ua. ʻOku mahino ʻi he ʻaho ni ʻe ʻi ai ʻa e ʻanitema ko e Maʻimoa ia ʻa e Tama Tuʻi. Tama ko Pilinisi Tungi, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko hono talitali ʻa e Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni ki he ouau malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ke tau ʻinasi fakataha. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai. Tapu ki he fakalāngilangi ʻo e kātoanga 142 taʻu fai fatongia ʻa e Kolisi Tonga, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, Lāhulu ʻo e Ono ʻi Kuonga, kae ʻumaʻā foki Taʻahine Kuini, Queen Nanasipauʻu, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu Pilinisi Tungi, Palesiteni Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Tapu atu ki he Minisitā ʻo e Ako, ko e Palēmia Tonga, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā Kalauni. Tapu atu foki kātoa, kae ʻumaʻā ʻa Mafi, Toki Mana Moʻui. Kole atu pē ha faingamālie ke fai atu e fakataukei ka te u tomuʻa fakafofongaʻi atu muʻa Pilinisi Tungi, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā Ako, Palēmia Huʻakavameiliku, tangataʻeiki faifekau fakatuʻi mo haʻa taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fakaafe kātoa ʻi he talitali hapai atu ʻa e fakafetaʻi, pea mo e talitali loto fiefia māfana ki he holo lopa ʻaione ʻi Mana Moʻui ʻa e ouau lotu fakafetaʻi ʻene aʻusia, mo ʻene hokosia ʻa hono 142 taʻu. Kae te u toe fakalōloa ko ʻetau polokalama ʻoku tuku atu ē ka tau hoko atu ki he ka tau ouau. Mālō. Ko e ʻuluaki folofola eni ʻe fai ʻaki ʻetau ouau kātoangaʻi mo e fakamanatu e taʻu 142 ʻo e taʻu ʻo e Kolisi Tonga. Ko e himi 114, himi 44, kātaki mou meʻa ke tau himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaʻekina ko e maʻaʻanga ia. Pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. ʻI he vaivai ʻoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou e taulani ʻoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko e hau toka naʻe tālangaʻi mei muʻa ʻe he ʻAfiona ʻe he kau palōfita. Ko ho huafa ko Akonaki Fakaofo, Tamai Taʻengata, ʻEiki ʻo e melino ki he kakai kuo ke hōifua ki ai. Ngatu fakafetaʻi mo e fiefia ʻa Lopa Ukamea mo e Funga Mana Moʻui. Kuo hāʻele ʻa e Tupou ʻa e taʻu 142 ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ne hāʻele ʻa e kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, hoko e houa ʻoku ʻOku lako e fielelei pē ʻa ʻEne ʻAfio. Kingi Tupou Ono, kau mai Kuini Nanasipauʻu. Mālō ʻEiki e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku laumālie pē ʻa e Pilinisi Kalauni, mo e Pilinisesi Kalauni. Ko e tulutulu mafua ai mo e fuifuilupe ʻo loto palasi ke ke ʻafio. Mālō ʻofa ʻa e ʻAfiona. Kuo fiefia he kuo mau lotu ki he ʻAfiona he Sikaiona ʻo Lopa Ukamea mo e Funga Mana Moʻui, mau tefua mai he ʻaho ko eni ko e fakakoloa, ka ko ha fakakoloa. Kuo kātoi mai ʻa Tokelau Mamaʻo, Piu ʻo Tafahi, kau mai Taki mo e Aka, Fatafata Māfana, kau mai Pouono, fanga faliki pako ena mo e kolosi fakamisiteli, kau mai ʻEua ki Tuʻa Tonga, ʻo pē ena mo kinautolu ʻoku vakai mai ki he lotu fakafetaʻi ʻo e 142 taʻu ʻo e Kolisi Tonga. Mālō ʻEiki, ʻa e felākai ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻomi ke mau kei lākai e taʻu. Moʻoni ʻa e folofola, Saame ʻo e ʻaho ni, teu hono malanga, ka naʻe ʻikai ke kau ʻa Sihova he langa ʻo e fale, ko e kulanoa e fakaongosia ʻoku mau fai. Pau naʻe ʻikai ke kau ʻa Sihova he leʻo e ʻākolo, ko e ʻā e kau tangata leʻo ʻe tuʻunga pē. Fakafetaʻi ʻEiki, kuo kātoi mai, kuo papanga ʻEiki ʻa e ʻaho, ʻoku laumālie pē ʻa Pilinisi Tungi. Ka ko e Palesiteni Lahi ia ʻo e Ako Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku laumālie ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku. Mālō ʻa e ʻofa mo e tokonaki meʻa lelei ʻa e ʻAfiona. Neongo pē ʻEiki kuo ʻi ai homau tokolahi kuo nau tuʻu ki ʻuta kuo lava e fatongia he hala fononga. ʻOku moʻoni e punake hono tolu te mau toki punake ai. Tuʻu nei ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa ʻa e ʻEiki ʻofa naʻe mate maʻa Tonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻoku ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. ʻEiki kuo tuetue e Funga Mana Moʻui, kau mai Lopa Ukamea ua. Kei tuʻu pē ʻa Mafi Tā Tō ki Mana Moʻui, kau mai kātoa ki Lopa Ukamea. Ko hona fatongia ē, ko e fakafetaʻi pē kia Sihova, kuo angalelei, tolonga pea taʻengata ʻene ngaahi ʻaloʻofa. ʻEne ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻoku taʻefaʻalaua. Ko ʻene moʻoni ʻoku tuʻutai mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Mālō ʻEiki ʻoku laumālie e Tokoni Palēmia, kau mai e Kapineti. Mamafa e fatongia fakasēpita kinautolu ʻaki e mate maʻa Tonga. Leleiʻanga ia e fatongia mo e kahaʻu na. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻoku laumālie e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e tangataʻeiki Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e faifekau fakatuʻi. Fai ʻiate ia, kau mai Faifekau Toketā Tuipulotu Lofitu Kātoanga, ko e Palesiteni Siasi ʻo Tonga mo Haʻa Takilotu, teuteu hono fakafetaʻia e taʻu 142 ʻo e kolisi, mau momoi pē ki he ʻAfiona. Tuʻa ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Naʻa pehē kuo mau fakasiʻisiʻia e ʻaho mo hono koloa. ʻEiki, kuo tuetue ʻa e meʻa kotoa pē he kuo hāʻele e fale ʻo Tupou. Neongo ko e taha pē eni ʻenau ngaahi maʻimoa. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he fakakoloa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke kei monimonū monitonu ʻenau taki mo ʻenau pule. Ko e pani ia mo e sevāniti ʻa e ʻAfiona, ka ko homau Tuʻi mo e Kuini ʻofeina, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki hoʻo ʻAfio, Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā Tuʻihateihō mo e houʻeiki e fonua. Mau lāvutu he koloa ʻo e ʻaho, Siʻi pē hano fakamatalaʻi. He kuo tuētuē e ngaahi ʻakau kakala ʻo e Funga Mana Moʻui. Neongo ʻa e poupouʻuli ʻa natula, ka ʻoku fakahā pē ʻa e tuētuē ʻa e ʻōhaikula, kae ʻumaʻā e kau ʻā polokalama ʻe 80. Fakafetaʻi ʻEiki ʻa e fakakoloa e ʻaho ni. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ko e koloa ē ʻoku ʻamanaki ke tō mai. Tuʻutuʻu mo e tānaki ke fakatoukatea pē ho Laumālie. Tuku ʻEiki ke tongi ke loloto ki homau loto ʻa e koloa folofola. Fakaʻosinga ia ʻo e taʻu ni, kae ʻumaʻā e taʻu foʻou na. Ka feitaulalo ka ke ʻafio houʻeiki ʻoku meʻa kae ʻumaʻā e Kapineti, pea pehē ki he kau nautolu ʻoku tokoni ki he ngaahi fatongia kotoa pē poloseki ʻo e ʻapiako ni. Tāpuaki mai e talēkita ʻo e ako, puleako kae ʻumaʻā hono ongo tokoni, ongo tiuta lahi kae ʻumaʻā e kau ako. Tuku pē ʻEiki ke nau ʻinasi he tāpuaki ʻo e koloa ʻo e ʻaho ni. Ke nau hoko, kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ngahau ia kuo ʻoloʻolo he Tamai, pea kuo ʻi he hōfanga hau, ke ke fehangahangai mo ho fili ʻi he matapā. Fakafetaʻi ʻEiki e fakakoloa ʻa e ako lolotonga mo hono kaveinga. Tuku ā ke ke ʻafio ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau tukupā, ʻEiki Sīsū, he mau moʻui ʻafio ka mau fai tukupā. Te mau taukave ho tuʻutuʻuni, te mau mateaki pē ho huafa. ʻEiki Sihova, ʻoku ke mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai, mau ikuna e matatau ʻa heli, taʻeʻuluafi he tau ʻoku fai. Ka feitaulalo ka ke ʻafio ʻa ko homau ʻOtua pea mau nofo atu ko ho kakai, Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou kātaki fakamolemole pē, ko ʻetau lēsoni ʻuluaki, ʻoku hā ia he Saame 127. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ko e kulanoa hoʻomou ʻā hengihengi, hoʻomou mohe tuai, hoʻomou kai ʻa e mā ʻo e ongosia, he ʻoku kai ʻa e mā, he ʻoku foaki tatau pē ki hono ʻofaʻanga kae mohe pē. Ko e fānau, ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomai, ko e fua he manava. Hangē ko e ngaahi ngahau ʻi ha nima ʻo ha toʻa. Pehē ʻa e ngaahi foha ʻoku te maʻu, kei talavou kita. Monūʻia ka ko e toʻa kuo fonu ai ʻene houʻeiki hāuna. ʻE ʻikai mā ʻa e faʻahinga ko ia ʻo ka nau ka alea mo honau ngaahi fili ʻi he matapā. ʻĒmeni. Folofola ia meia Halaliku Lauhingoa, ko e kolisi tutuku mei he Saame 127. Fakavahaʻa lēsoni, ʻa ia ʻe ʻomai ʻa e ʻanitema ʻiloa ko e Kolōlia, ko e kau solo mei he solo penitani, ko e ʻOloto Toke, kae pehē ki he tēnoa ko Fale Papālangi, ko e pēsi ko Siaosi George Moala. Tataki mai ia ʻe he faihiva ʻa e Kolisi Lolotonga. Ko e koloa folofola hono ua ki he ngāueʻanga mamafa ʻo e ʻaho ko eni, toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, ʻuluaki e vahe, 9 e veesi ki hono 11. Filipai vahe ʻuluaki, veesi 9 ki he 11, pehē hono hiki. Pea ko ʻeku lotu eni, ke toe tāpuekina lahi, ke toe tāpuekina lahi, ke toe tāpuekina ʻo lahi hake ʻaupito homou ʻofa, heʻene maʻu ʻa e ʻilo kanokano mo e ongoʻi ʻo e totonu ʻi he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke mou sivi ʻo ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lelei lahi, ka mou nofo hangataha mo taʻemele, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo Kalaisi. Kuo mou fonu ngutungutu ʻi he fua ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku fou mai ʻia Sīsū Kalaisi, ke langilangiʻia mo fakamālōʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e ouau lotu tāpuakiʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole muʻa ke kamata ʻaki pē ʻa e tāpuaki faka-ʻĒlone, kae toki fakakakato ʻa e lotu tāpuakiʻi ʻo e ʻaho. Ki he Kolisi Tonga, ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova ʻo tauhi koe. Ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono fofonga kiate koe, ʻo ne ʻaloʻofa kiate koe. Ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, ʻo tuku ʻa e fiemālie kiate koe. ʻI he hokosia ho maka maile taʻu 142. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi Lahi, ʻoku kei taʻeliliua ho hau, māʻoniʻoni, aofangatuku ʻa e kinokinoi meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hā mai pea mole atu, kae fakafetaʻi, taʻengata pea taʻengata pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaho ʻo e ikuna mo e fakafetaʻi fiefia. ʻOku fonu homau loto ʻi he māfana mo e houngaʻia, ʻi he ʻofa opeope atu tuʻungaʻa pē ʻa e ʻAfiona. Fakatoukatea, kāfakafa e tauhi ʻi he tapa kotoa. ʻIo, ko e taulama hao mo e ʻulifohe haohaoa ʻa e ʻAfiona. Kuo fakatūʻuta ai ʻa e Kolisi Tonga hono maka maile taʻu 142. ʻOtua ʻofa, ke malama mai ho nāunau ʻo ʻafio tuʻu maʻu he Kolisi Tonga, pea mo tāpuekina e ʻaho ni, pea pehē ki he kahaʻu na. Tuku muʻa ke mau fakamalumalu atu pē he toʻukupu māfimafi ʻalamaite ʻo e ʻAfiona. ʻE Tamai taʻengata, fakafetaʻi ʻi hoʻo fakakoloaʻaki ʻa e ʻUluaki Fā, Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ha vīsone fungani ʻo fokotuʻu ai ʻa e Kolisi Tonga, taʻu 1882, ke teuʻi ai ʻa e hako tupu ʻo Tonga. Ko e vīsone ko ia ʻoku kei tuʻu holo ʻaki pea pukepuke ʻa fufula ʻo aʻu mai ki he onoʻi kuonga. Ko ia ʻoku ʻafio ai e mana moʻui ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tuku ke taumalingi hoʻo ʻofa, tauluafuʻu ho ngaahi tāpuaki. Pehē ki he Fale ʻAlo, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakafetaʻi. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ʻa e Tama ko Pilinisi Tungi, pea mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kolisi Tutuku hono kotoa. ʻOtua, ʻoua naʻa ke siʻi takafalu. Tāpuekina, tāpuekina ange mo e ʻEiki Palēmia, ʻa ko e Minisitā ʻo e Ako, Honourable Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, pea mo e houʻeiki Fale Alea ʻo Tonga. ʻIo, pea pehē ki he kau fakafofonga fakatipilometika ʻo e ngaahi puleʻanga muli, mo kinautolu kotoa e kau fakaafe ʻoku mau ʻalolo ʻi Manamoʻui he ʻaho ni. ʻOtua ʻofa, ʻoku mau kole mo tautapa ke ke tataki, tāpuekina ange e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ke ke ʻaloʻofa ʻo fakafonu ʻaki hoʻo kelesi, hoʻo ngaahi tāpuaki, ʻa e tangataʻeiki malanga ʻo e ʻaho, ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e faifekau fakatuʻi, ʻa Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea pehē ki he tangataʻeiki Palesiteni, Kinitoni Mafi, e Palesiteni ʻo e Siasi Konisitūtone ʻo Tonga, ʻa e kau taki lotu hono kotoa mo e kau faifekau ʻoku nau meʻa mai he ʻaho ni. Pā Tamai ʻofa, fakakoloa pea fai tāpuekina kinautolu kotoa siʻi kau fakahoko fatongia ke kau ʻi vaʻanga ho Laumālie. ʻOua muʻa ʻe Tamai, naʻa ke siʻi takafalu kae manatua ange muʻa ʻa e kau talēkita ako, kae ʻumaʻā e kau puleako ʻo e ngaahi ako kotoa ʻi Tonga. Fakakoloa ange ʻoku mau kau fakataha he ouau ʻo e ʻaho ko eni. Pea pehē ki he tangataʻeiki puleako ʻo e Kolisi Tonga, ʻa e tokoni puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, fānau ako, pea aʻu atu ki he mātuʻa hono kotoa, mo kinautolu kotoa pē ʻi Tonga ʻoku fanongo mai mei he ngalu ʻea. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke ʻafio tuʻu maʻu ʻa ʻo fai homau tāpuekina, homau fakakoloa, he ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni, hono fakamanatua ʻa e makamaile taʻu 142 ʻo e Kolisi Tonga. ʻIo, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau tautapa, ke kei ʻaʻau ai pē ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi, kole mo e hū, tuʻunga pē ia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho, ʻa ia naʻe fakahoko e lotu ʻo tāpuaki. Ko e folofola himi hono ua ki he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. 541 himi, fakamolemole mou meʻa hake ke tau hiva. Ko e talaʻofa ʻo hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e hau toka talangaʻi mei muʻa naʻe pau ke haʻu. Pea naʻe lau ʻe he kau palōfita, ko e ʻEiki te ne fakangata ia. Tāpuaki lahi mo e ʻū huafa ʻe ʻai ki ai. Teunga kotoa e ngaahi puleʻanga ʻe ʻai ki ai. Pea taʻeliliu ʻa hono hau ʻoʻona ʻa e ko eni mo e kahaʻu. Vaivai ki ai e ngaahi haʻu ki nima ʻo honau punou. Haʻu e kakai naʻe nofo haʻisia ʻo honau punou. Tauʻatāina leva ʻa e pōpula pea fai siupeli ʻa e ʻū fonua. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Tapu ki he koloa kotoa pē ʻo e ʻaho, pea mo e funga mana moʻui. Ki hoʻomo ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu. Fale ʻo Tupou, e fakamaʻunga ʻo e puleʻanga mo e langa fonua, ʻa hotau kakai ʻi he ako pea mo e lotu. Tapu atu Pilinisi Tuki, kau maʻu ʻo kautaha ako tutuku. Pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, kau maʻu e kau minisitā pea mo e puleʻanga, mo e ngaahi akoʻanga fakaʻunivēsiti, mo e akoʻanga kotoa pē ʻo e fonua ni. Mafoto e mana moʻui kae ʻumaʻā kātoa ki Lopa Ukamea mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau taki lotu. Tapu ki he kau ako tutuku, kau ako lolotonga ʻo e Kolisi Tonga ʻi he funga ʻAtele kae ʻumaʻā ʻa e feituʻu ʻoku mou meʻa ai. Our distinguished guests, ambassadors and high commissioners of foreign missions to Tonga. Tapu ki he ngaahi lakanga kotoa pē ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e fakatahaʻanga ʻo Lopa Ukamea. Pea tulou atu mo e tala ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e lotu pea mo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā e lotu lelei kuo fakatapui ʻaki e ʻaho ni ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Kae ʻomi ha faingamālie ke fai haʻatau malanga, ke fakamanatu e 142 ʻo e lavameʻa ʻo e ikuna, mo e ngāue kotoa pē kuo tukuʻau mai ʻi he kelekele ni, kae ʻumaʻā e huafa ko e Kolisi Tonga. Mafoto e mana moʻui, ʻamusia ko e ʻaho ni. Kuo hiki mai e taloni ki hoʻo kātoanga. Pea ko ʻetau lotu pē ia, ke fakamalumalu e mafimafi ʻo e ʻOtua. kae ʻumaʻā Pilinisi Tungi, ʻi he maʻa lali ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ke fai fiefia, ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku kātoa hotau fonua ke tau maʻa lali ʻa e ʻaho ni mo hono ʻuhinga. Ko e potu folofola ke fai ʻetau malanga mei he Saame 127. Hangē ko e ngaahi ngahau ʻi he nima ʻo ha toʻa, pehē ʻa e ngaahi foha ʻoku te maʻu kei talavou kita. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku fonu ai ʻene hōfanga hauna. ʻE ʻikai mā ʻa e faʻahinga ko ia ʻoku nau ka lea mo honau ngaahi fili ʻi he ngaahi matapā. Ko ʻetau kaveinga, ko e ngahau ʻa e toʻa. Ko e ngahau ʻa e toʻa. Naʻe fatu e Saame ko eni ke fai ʻaki ʻa e ʻalu hake ki he temipale mo Selusalema, ko e potu toputapu, he ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova. Pea ko e mahuʻinga makehe ʻo e ʻalu hake, koeʻuhi ko e ʻalu mo e fotu ʻa e tangata ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e ua e meʻa ʻo e ʻalu hake, ko ʻetau ʻalu hake ke fakalāngilangi mo fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, pea mo ʻetau ʻalu hake ke fakatoputapuʻi hotau fonua pea mo hotau kakai. Saame ʻaho ni ko e fakangeingei ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene kau mai he langa hotau fale, he leʻo hotau kolo. Ko kinautolu ia ʻoku ʻalu hake. ʻIlonga kinautolu ʻoku ʻikai langa ʻe Sihova honau fale, pe leʻo honau kolo, ʻoua te ke ofi mai koe ki he potu toputapu ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova. Ka ʻilonga koe, ko Sihova naʻa ne langa ho fale mo leʻo ho kolo, ko koe ʻa e toʻa ʻoku fonu ʻo hōfanga hau ʻi he fānau kei talavou kita, ʻalu hake koe. Meʻa hake koe ki he potu toputapu ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, ke tau fakalāngilangi kiate ia, ke fakatoputapuʻi kitautolu ʻi hono ʻao. 142 taʻu ʻe kuohili, 1882, naʻe langa ʻe Sihova ʻa e tuʻunga maama ko eni. Langa ʻi he mokoi ʻa Tupou ke fakakaukaua ʻa e maʻimoa langa fonua. Ko e fokotuʻu ʻo e Kolisi Puleʻanga, ko e konga siʻi ia ʻo e langa fonua ʻa Tonga. Pea naʻe nāunau ia e langa fonua. 1934, naʻe ʻuluaki tomuʻa laumālie ia ʻa Tonga. 1939, 1940, fokotuʻu e lao, hiki e fonua ʻo momoi ki ʻolunga. Hoko mai e tauʻatāina, foaki mo e Konisitūtone, fokotuʻu mo e ngaahi ako, ko e nāunau ia ʻo e langa fonua. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga pē, pe ko e lao pē, ʻoku ʻikai ko e ako pē. Ka ko e nāunau ʻo e langa fonua ʻa e fonua ko eni, ko e ako, ko e konga siʻi ia. Ko e konga siʻi pē ia. Pea ko e lotu, ko hono konga pē. Pea fakamāʻopoʻopo kātoa e langa fonua ʻoku tau fai, pea tau takitaha fakahoko hono fatongia naʻe fokotuʻutuʻu kitautolu ki ai, pea ʻoku māʻolunga, pea ʻoku ʻalu hake ʻa Tonga ki he potu toputapu ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Langa ʻe Tupou ʻa e ako, langa e puleʻanga, fokotuʻutuʻu e lao, fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē, ke potupotu tatau ʻa e langa fonua. Pea ko e ʻaho ni, tau toe foki mai ʻa e Kolisi Tonga ke toe vakai ko e hā hotau fatongia ki he langa fonua ʻoku fai ʻi he puleʻanga pea mo Tonga. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ako e siasi. Fokotuʻu pē Tupou. Toe finangalo pē ʻa Tupou ke fokotuʻu mo ha ako ki he Kolisi ʻa e Puleʻanga. Pea naʻe mole ke mamaʻo haʻane finangalo ke fepakipaki ʻa e ngaahi ako kuo fakakoloa e fonua ni. 1930 naʻe fai e Komisoni Fakatotolo ʻa e Fale Alea ke vakai e ako he fonua ni. Pea foki mai e lipooti ʻo fakamatala kei tonu pē tukufua. Hoko atu e ngaahi ako ʻa e siasi he meʻa ʻoku nau lava, fai he Kolisi Tonga ʻa e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa hono fokotuʻu. Ko e ʻaho ni, kuo tau toki mahuʻingaʻia he ako e moʻui ʻa e kakai ʻi he fonua, he ako e fakalakalaka, he ako e ngaahi meʻa fakatekinikale. Taʻu pē nai ʻe 10 pe 15, kuo fokotuʻu e ngaahi polokalama ako ʻi he ngaahi ʻapiako, ke fai e ako fakatekinikale. 1882, ʻosi finangalo ʻa Tupou ke kakato e ako ʻi he fonua ni. ʻOsi kakato e ako ʻi he fonua ni. ʻOsi ai ʻene taumuʻa, ʻosi ai ʻene kaveinga, ke takitaha fai e meʻa naʻe finangalo mo fokotuʻutuʻu ki ai, ke langa e fonua. Ke langa e fonua. Ko e ʻaho ni, fakaafeʻi kitautolu ke tau ʻalu hake, ke tau ō ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko e hā e meʻa ʻoku tau toʻotoʻo ki he ʻao ʻo Sihova heʻetau ʻalu hake, ko e ngaahi meʻa ʻe fakamatala ai ʻa e langa fonua ʻoku fai ʻe Tupou pea mo Tonga. ʻIkai haʻatau tala. Naʻe kau ʻa Sihova hono langa, naʻe kau ʻa Sihova hono leʻo, pea naʻe fakanofonofo e fuʻu hōfangahau ko eni ke ʻi ai hono kau toʻa. Hono kau toʻa. Ko e kau ko ē ʻa Sihova he langa mo e leʻo hotau kolo, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e kau ʻa Sihova koeʻuhi ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi. Ko e langa ʻa Sihova ke ne tāpuakiʻi, ko e leʻo ʻe Sihova ke ne tāpuakiʻi. Ka kuo pau pē ke ta ngāue. Pea ʻoku pehē pē, ko e meʻa ʻoku kau ai ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ha kakai hūfanga he fakatapu, ko ha kakai ʻoku fakapikopiko pe ngutungutu ua. Ko e meʻa ʻoku kau ai ʻa Sihova, ko e kakai ka nau ka ō ki he matapā heʻikai te nau mā. ʻE feʻiloaki mo honau fili. He ko e kakai angatonu, ko e kau toʻa ʻoku taau kinautolu ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Kolisi Tonga, tau moʻua kotoa pē ʻi he fatongia kehekehe kuo fakanofonofo ʻaki kitautolu, ke tau kau mo Sihova he langa ʻo e fonua, he langa ʻo e fale, pea mo e leʻo ʻa Tonga. Ko ia ʻe fakavaivai ke ʻikai fai hono fatongia, ʻoku ʻikai ʻaonga ia ʻi he potu toputapu ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova. ʻOku kau ʻa Sihova ʻi heʻetau langa, ʻi heʻetau leʻo. ʻOku kau ʻa Sihova ʻi heʻetau moʻui, ʻi heʻetau ngāue. Pea ko hotau monūʻia ia, Tonga, ʻi he langa fonua ʻoku tau fai, he ʻoku ʻikai ke fai pē ia ʻe kitautolu. Neongo hotau lahi, neongo ʻetau pōlepole ʻi ha ivi mo ha koloa, ʻoua naʻa tau fakakaukau ʻe langa e fonua ni taʻe langa ʻe Sihova, taʻe leʻoʻi ʻe Sihova. Pea ka ʻoku kau ʻa Sihova ha meʻa, pea ka ʻoku kau ʻa Sihova ha meʻa, ko e hā nai hano ikuʻanga? ʻIkai ʻe lelei, ʻikai ʻe fakaʻofoʻofa, ʻikai ʻe feʻunga mo e toputapu ʻo e ʻalu hake. Ko e lau ia ʻa e kosipeli ki he vaine: Ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa, ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. He ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Fakatangata pē mafai ʻo e tangata. Tau fiemaʻu pē ke langa ʻe Sihova hotau fale. Talanoa pē ki ai e tohi Palōveape: Ko e loto ʻo e tangata ʻoku ne sivi ʻa e hala te ne fou ai, ka ko Sihova ʻoku ne fakaʻuli ʻenau ʻalu. ʻOku lahi ʻa e ngaahi fakakaukau ʻi he loto ʻo e tangata, ka ko e faleʻi ʻa Sihova, ko ia ia ʻe tuʻu. Tohi Palōveape vahe 19. ʻIlonga ha ngāue, ʻilonga ha ʻapi, kapau naʻe langa mo leʻo ʻe ha taha kehe meia Sihova, ko e langa ia ʻe fakatuʻutāmaki ki he fakalakalaka mo e maʻumaʻuluta. Ka ʻoku kau ʻa Sihova haʻatau meʻa, ʻoua ʻe ilifia, ʻoua ʻe manavahē. He ʻoku tau muimui he fuʻu ʻeikitau, ko e fuʻu ʻeikitau lahi, pea mo e ngaahi fuʻu pā ʻoku ne puke ke maluʻi ʻaki ʻa hono kakai. Kuo pau pē ke tau ngāue. Kau mai ʻa Sihova he langa fakalakalaka, kuo pau pē ke tau ngāue. Kau ʻa Sihova he tau ako, kuo pau ke tau ʻā ʻo ako. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, fai ʻe Sihova. Kuo pau pē ke tau tuʻu ʻo ngāue. Lotu ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo. Ke toe tupulekina ʻo lahi hake ʻaupito hoʻomou ʻofa, heʻene maʻu ʻa e ʻilo katokato mo e ongoʻi ʻo e totonu ʻi he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke mou sivi ʻo ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lelei lahi, ka mou nofo hangatonu mo taʻemele, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo Kalaisi, kuo mou fonu ngutungutu ʻi he fua ʻo e māʻoniʻoni. Ko e ʻalu hake, ko e meʻa ʻoku fua ai ʻa e māʻoniʻoni. Ko e ʻalu hake, ko e meʻa ʻa e kau toʻa. Ko e kau toʻa ʻoku ʻi ai ʻenau hōfangahau. ʻOku fonu ai e ngaahi ngahau kuo oloolo, mo mālohi, mo hangatonu, ke fai ʻaki e langa fonua. Kolisi Tonga, ko e hōfangahau ʻo e langa fonua. Ko e fānau ʻoku maʻu kei talavou kita, ko e monūʻiaʻanga ʻo e toʻa pea mo e fonua. Naʻa nau toʻa koeʻuhi ko e kau mai mo e tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻa ʻenau langa pea mo ʻenau leʻo, pea tāpuakiʻi foki ʻa ʻenau hōfangahau ʻi he fānau ʻoku ʻikai ke te mā, ka te ka ʻalu ki he ngaahi matapā mo e matanikolo. Ko e matapā heni ʻoku ʻuhinga, ko ia ʻoku tali ai ʻa e fili ʻoku ʻoho mei tuʻa ki loto. Ko kita ʻoku te maluʻi ʻa e fonua. Ko e matapā heni ko e feituʻu ʻoku fai ai ʻa e fakamaau. Pea ko e fakamaau ko ia ko e fakamaau ʻo e faitotonu. Ke hākeakiʻi ʻa e masiva, pea ke fakaʻatuʻi ʻa e taʻeliekina. Ko ʻetau hōfangahau ʻoku fonu ʻi he kakai angatonu, ke tau tuʻu ʻi he matapā, ʻoua naʻa tau mā, pea ʻoua naʻa tau ilifia, ka tau hoko ko e kakai ʻoku ikuna. Pea monūʻia, tau Minisitā Tuʻi, monūʻia ʻa e fonua, he ʻi ai ha hōfangahau ʻa e Kolisi Tonga ʻoku angatonu, pea anga haohaoa, pea toʻa he matapā ʻoku hū mai ai ʻa e fili, pea ʻoku maluʻi ai ʻa e fonua. Kamata pē ia mei he kuohili, te tau lau tuʻunga. Ka ko e niʻihi eni naʻa nau fakaʻulungaangaʻi mei he fuʻu hōfangahau ko eni ʻa e fonua pea mo e langa fonua. Kapiteni he Kolisi 1889, ko Kingi Tupou Ua. ʻI he taloni he 1893 ki he 1918. Ko e tama ako, tama naʻe punake, ko ʻene ngaahi taʻanga ʻoku tau kei lotu ʻaki. Ko e Sikaiona, ko e ʻAlamoti, ko e ʻIkai te u Masiva. Ko e koloa ia mo e ngaahi hahau naʻe ʻi he hōfangahau ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku kei lotu ai ʻa Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau manatu kia Maheuliuli Tupouniua, Minisitā Paʻanga, faitotonu, mo angatonu, mo nima maʻa. Ko e ngahau ia mei he hōfangahau ko ē. Toketā Sione Siosio Mālohi Tapa, naʻe ʻi he Minisitā Moʻui, naʻe ngāue ʻi he maile 2 mo e maile 3. Ko e tangata anga fakatōkilalo, he ko e foʻi ngahau ia naʻe oloolo mei he hōfangahau ʻa e Kolisi Tonga. Pea ʻi ai pē mo e niʻihi, Tokotongo Liavaʻa, tangata naʻe ngāue fakapuleʻanga, ʻOku kei fai hono talanoa, ka ke tōmui minisitā ma, miniti ʻe 1 ki he ngāue, ʻoku ke kai ʻe koe e kakava e fonua pea mo e puleʻanga. Haʻu he taimi. Ko e ngahau ia, ʻe hō fakahau. Halapua Tulikifanga, mei ʻUtulei, naʻe toki pekia he konifelenisi ʻa Siasi Uēsiliana he 2024. Ka ko e ngaahi foʻi ngahau tauhi fonua, naʻa nau foki mei he funga ʻatele ʻo langa fonua ʻi he fanga kiʻi kolo iiki. Sunia Tuineau, tangata laumātanga ʻo Vavaʻu. Makafalani Makatuʻakoi, tangata naʻe lau ai e manu ʻo e kaho, ke lelea pē, he ko ʻene akonaki naʻe fakapoto. Ki he ʻaho ni, kau palesiteni, kau taki lotu, Fale Alea, houʻeiki minisitā, mo e fonua. ʻOku ʻave e ngaahi ngahau ʻa e Kolisi Tonga ʻo fakaava ha ngaahi faingamālie ki he hotu muli na. Ki Siapani he vaʻinga ʻakapulu naʻe ʻi ai ʻa Sinali Lātū, Takai Palei, Namoa mo e niʻihi. Pilisi Tuʻi ʻi he ʻaho ni, mo e maʻimoa ako ʻoku fai ʻi tuʻapuleʻanga. Ko honau tokolahi ʻoku moʻoni ʻa e ʻipiseli, naʻa nau pekia tui pē. ʻOku ʻikai te nau lavaʻi ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, ka kuo nau sio ki ai mei he mamaʻo, pea kuo nau fetapa ki ai, pea kuo nau fakahā, ko e ʻaunofo mo e muli kitautolu ʻi māmani. ʻE mahuʻinga pē 142 ke toe vakaiʻi ʻetau hō fakahau, kau ako tutuku. Naʻa ku kei toe ai ha ngaahi foʻi ngahau, heʻikai pē toe hangatonu ia. ʻOku ʻikai pē ngaahi foʻi hau ia, ʻoku nounou ia ki he langa puleʻanga. Fiemaʻu he palēmia ha ngaahi foʻi ngahau mālohi, mo oma, mo vave. Pea ʻalu mo e fakalakalaka. Ko ia ʻoku tau foki mai pē ke tau ʻalu hake ki he ʻao ʻo Sihova, ke fai ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō, pea ke fakatoputapuʻi ʻetau hō fakahau, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kolisi Tonga, ko moutolu e ngaahi ngahau ʻa e fonua ni. ʻOua ʻe fakavaʻevaʻe, kae fakanimanima ke fai homou fatongia ki he langa hotau fonua ni. Pea ʻoua naʻa hoko ʻa e hō fakahau ʻa e fonua ko ha meʻa ke tau mā ai ʻi he matanikolo. Kae hoko hoʻomou ʻi he matanikolo mo e angatonu ʻa e kau ako Kolisi Tonga ko ha meʻa ke tau pōlepole ai he ikuna. Pea tau feʻunga ai pea mo e ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻalu hake ki ai, kae ʻumaʻā ʻetau tauhi fatongia ʻoku fai ʻi māmani. ʻOfa atu Mafi, ʻoku ou talamonū atu ki he taʻu foʻou ʻoku hoko mai, ke fakamonūʻia ai pē ʻa e Kolisi Tonga ʻi he ʻafio ai ʻa e ʻOtua pea mo hono finangalo. Te u tatau atu he leveleva. ʻĒmeni. Ko e folofola aofangatuku ʻo e ouau malanga ni. Folofola himi 581, mou meʻa hake ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani, ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Kasiopau, lata ai au, Kaukasioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻa hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Ka siopau lata ai au, ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi, ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka siopau lata ai au, ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tonga College, attention! Ko e ouau malanga fakafetaʻi ia ʻo e 142 taʻu ʻa e Kolisi Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e tāʻimālie Hakailangitau ʻi he Hā ʻe Lea ʻi heʻena ʻAfifio ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga, kuonga hono ono, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. ʻOku fiefia ʻa e tama Pilinisi ko Tungī, ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku, pehē foki ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻi he malumalu ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ʻi ai ʻa e Kolisi Tonga. Ko e kau holomuʻa ʻo e kolisi, Faifekau Sitili Tupouniua, kae ʻumaʻā Sea Ukamea mo kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku. Ko e puleako ʻo e Kolisi Tonga, ko Sekonaia Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā e fānau ako Mafi Tō ki Manamoʻui, ka ko Ernest Pasifiki Tonga ia, ko e matāpule lahi tangata ʻi he taʻu fakaako 2024 mo e kau matāpule, kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e fānau ako lolotonga. Ko e tiuta lahi ʻi he fakahoko fatongia he taʻu fakaako ko eni, ko Tēvita Tuʻifangaloka, ʻi ai e ongo tokoni puleako, Solomone Lemoto, kae ʻumaʻā foki ʻa Talafina Vaea, mo e kau tiuta hono kotoa pē, kau ngāue ʻi loki ako, mo e kau ngāue tokoni. ʻA ia ko e taha eni ʻi he ngaahi polokalama fakahoko ki hono fakaʻilongaʻi e 142 taʻu, ko e ouau ʻo e malanga fakafetaʻi. Tangata malanga ko e Faifekau, The Right Honourable Doctor Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e holo Lopa Ukamea mo e talitali ʻo e koloa folofola, Saame 127, ʻa ia ko e 4 ki he 5 ʻo e veesi. ʻI ai ʻa kinautolu naʻa nau tokoni he ouau, ko e tataki ʻa e ifi, ko e faiifi Sione Hapa mo e kau solo, ʻa ia ko Penitani Toke Falepapālangi mo George Moala. ʻI ai foki ʻa e lotu kamata ko Faifekau Kinitoni Mafi ko e Kolisi Tutuku, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, pehē foki ki he lēsoni, Halaliku Lauhingoa ko e Kolisi Tutuku, pehē kia Ponepate Taunisila ko e puleako mālōlō pea ko e Kolisi Tutuku, ko e lotuʻi mo e tāpuaki ʻo e ʻaho, ko e puleako mālōlō, ko e Kolisi Tutuku, tiuta ako mālōlō, ko e kapiteni ʻi he toʻu ako, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Sea ʻo e PTA, pea ko e Kolisi Tutuku ko Sunia Manufili, naʻa ne sipela e himi hono ua, ʻumaʻā foki e himi tuku ko ʻOketi ʻAkauʻola, ko e talēkita leʻoleʻo e ngaahi ako e kolisi. Tatau atu hē, fakaafeʻi kimoutolu, ʻamanaki ke tau toe hoko atu ha ngaahi miniti siʻi pē mei heni, ʻi he konga ʻo e polokalama ki hono fakaʻilongaʻi e ngaahi poloseki kuo kakato mei he ngāue kuo fakahoko ʻi he fetākinima e houʻeiki ako tutuku mo e Puleʻanga Tonga. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.